Хазнаькъан да тхо, укх Зихе даха тхо. Ер школа хьайийларах чӀоагӀа паргӀато хиннай тхона. ХӀана аьлча, в основном новостройкаш бахаш ба нах, молодожёнаш ма бий, и дукхагӀбараш многодетные семьяш я. ТӀаккха укх тхона юхера школашка, хӀанз второй школа, третья школа, второй школе ши смена ма йий, третья школа до 9 класса мара яц. И школаш еза хулаш, Сунже, Карабулаке, хӀанз са сай бераш Сунже школе хатт. Кхы моттиг йоацаш, кхычахьа школашка моттиг йоацаш, загруженный йолаш, шишша кхо-кхо классаш йолаш. Тхона чӀоагӀа паргӀато хиннай ер хьайийлара. Даьла раьза хилва ер хьайийлачунна, укх юкъе дакъа мел лаьцачунна, вай паччахьа баркал ала ловр-кх сона. ЧӀоагӀа гӀулакх хиннад тхона. ХӀанз единственное цхьа проблема я тха ер никъ. Дукха нахьара учителаш ба тха цига Малгобекера, Аьлюртара, Икажевера хьаухаш, хӀана аьлча, кулгалхо дика хилча, наьха дог ма доагӀий хьабахка, безам боагӀа. ТӀаккха дукхагӀболчарна проблема я-кх укхаза хьатӀабахка, таксисташ хьабахка тӀагац, никъ мо ба яхаш. Из проблема тха дӀайоаларе, чӀоагӀа паргӀато яр тхона. Халкъа проектах дешара чудоагӀача программах номер 6 йола Ибрагюртара 540 дешархочоа лаьрхӀа ишкол хьайийлла дукха ха яц. Бахархоша белгал ма дарра, хилан зегйоацаш яр из. ХӀаьта «Евро-2010» яхача подрядни организаце дӀабихьача балхах раьза ба учреждене кулгалхой. Муталиев Абабукари, Муталиев ИбрахӀим яхаш ши зӀамсаг вар тхона укхаза ер еш хиннараш. ЧӀоагӀа хоза, чӀоагӀа дика хоза кулг техад тхона, тхона хьадаь долаш дола хӀама, е хӀама харц да, ер во да аьнна доацаш, хоза чакхбаьннаб тхо баь болаш бола болх. Тхона эшар дезар, е хӀама дезар тхона аьлча, массахана а тхона навстречу боагӀаш, чакхбаьлараш бакъдар. Шуьца дагабоалараш ба? Да, дӀаюха дагадоалаш, хоза из даьд. 2024-ча шера ноябрь бетта 5-ча дийнахьа юртахошта боккха ха хилар школа хьаеларца. Цига дакъа лоацаш вар мехкда Калиматнаькъан Махьмуд-Ӏаьла, иштта министерства болхлой а. Республика кулгалхочо белгалдир наьха хьашташ кхоачашдеш, оттаду Ӏалашъеш гӀишло хьалъе моттиг белгалъяь хилар. Замано дӀадехача куцах къаьнара учрежденешта цахана паргӀато къонача тӀехьенга кхаьча хилар дега гӀоз хулаш, цӀайса даькъала бийцар гулбеннараша. Уже это шестая школа, я так понимаю, в сельском поселении Троицкое. По параметрам, то есть нормативам, мы обеспечили уже школами, то есть учебными местами для учеников сельское поселение Троицкое. Но главное то, что ведущая перечислила, я опять же говорю, представляете, вот, и в кабинет химии, и труда, и вот все информатики. То есть мечта называется в своё время, кто учился пораньше, наверное, учителя понимают, да, вот бы нам такие школы в нашем детстве. И вот смотрю, актовый зал, ну, не каждое такое хорошее поселение, посёлок, городок может похвастаться таким актовым залом. У нас во дворе стадион, пусть мини-стадион, но всё-таки воркаут, площадки, выйти, заниматься, спортзал. То время, когда президент принимал решения по нацпроектам, они не только там образование, там и демография, и развитие сельских поселений, там много указано. Но было понятно одно, что школы — это очень важно, и детские сады. Вот у нас около 50 более детских садов за 5 лет. Это великолепно. Но самое важное, и не менее, я, конечно, понимаю, ученикам здорово будет. Вы будете радоваться, радовать учителей, мам своих, пап своих, своими знаниями, успехами. Я вам скажу, что, построив вот эти объекты, мы ещё дали более 4000 рабочих мест. Старайтесь, думайте, творите, идите вперёд. В ваших руках всё. Маьрша хилда шо, Дала аьттув боаккхалба шун. Хьаийца никъ дӀачакхбаккха низ болба шун, маьрша хилда шо. Классашка чуваьлча кхетаду дешара заведене мел лаьрхӀа йола хӀама хилан зегйоацаш санна хьехархошта гӀо-новкъостал хилар. Цар цу хӀаман хам беш мел доккхал ду хоалуш дар. Тхона учителя болх беш, бераш дӀахьеха атта хургдолаш условеш создать де, хьай кийчам баь бахар. Компьютер я, компьютера чу интернет я, интерактивная доска да, доска дийцар тхога йиш яцар. Деррига наглядность пособи, ший мел дола хӀама, шоаш компьютер доска тӀатохкаш, деррига берашта дика бӀаргагу. ДӀахьехаш хана болх беш тхо дукха аттагӀа да из хилара. Принтераш оттаяьй тхона, копи йоаккхий, хӀама хьаарадоаккхий, карточкаш, заданеш вӀаштӀехьадоалаш ба, дӀатела, хьатела, паргӀато яьй тхона директорас. Ший болх лартӀа болх ца бой? ЧӀоагӀа дика болх ба, интернет сиха я, условеш хиларахьа, сиха ши минот ялац, тхоай болх хьабе, массадола берашта болх бе аьттув боал тха. Йоазув бӀаргагуш хулий цу чура хьаарадаьха? ЧӀоагӀа дика бӀаргагу, цӀена бӀаргагу, чӀоагӀа хоза бӀаргагу, атта арадоаккхалу. Сиха кадай болх ба. ХӀанз, масала, из документ берашта дӀадехка дезаш да со. Сразу хьаарадаьккхе, берашта дӀадехка, царна цӀагӀа болх бе аттагӀа хургдолаш, иштта хьаарадоаккх хӀама. Задани дӀалийжаш хуле, правилаш дӀайийжаш хуле, книжка доацачарна атта хул чӀоагӀа. Массахо висван хул хьада, нийса ма лой бахаш моттиге. ХӀаьта сразу дешара кӀалхарволаш вац. Волаш вац. ХӀанз дӀадаьннад уже. ХӀанз паргӀата секунда хьаарадаьккхе, задани дӀа-хьа аьттув боал тха хӀанз. Сразу хьаарадаьккхе, иштта тхоай правилаш, хӀамаш дӀалу оаха берашта, книжкаш тхо дан леха дезаш. Шоаш тетрадаш дӀа-юкъе йоаккхал оаха, дневникаш дӀа-юкъе йоаккхал оаха, любое время под рукой хул, книгашта кӀалхул тха хӀама. ХӀара Ӏуйрийна керда даар кийчде дика йола пишкаш йолаш, из Ӏооттае йоккха паргӀато йолаш я хӀама дуача метте. Дукха бераш Ӏоховшаде аьттув дика ба. Хьалхара урок чакхъяьлча зӀамагӀа бола дешархой шоай хьехархоша могӀарех гулбаь мартде буг, унахцӀенон терко еш, кулгаш ца дуллаш Ӏоховшийтац. ХӀаьта шоаш деча теркох раьза ба зӀамагӀбараш. Сона обед Ӏаж ювзаш хет. Ӏажижи, сири. Ӏаж хоза хет хьона? ХӀа. Хьа иццал чам болаш бий хьал? Аба? Чам болаш бий? Да. ХӀара дийнахьа буъ Ӏаж, Ӏаж буъий? ХӀа. Кхы фу хоза хет хьона? Урок сона русский, математика хоза хет. Сона школе деррига хӀама хоза хет. Тха школе чӀоагӀа хоза я хӀама, тхоай хоза деза-деза урока дӀадолх тхо, хоза да тха школе, чӀоагӀа хоза я хӀама лу тхона. Хьехархой балхага саг кхоач школа яьккха, цул тӀехьагӀа лакхера дешара заведени яьккха. Дукха хана денз цу даькъе болх беш хьабаьхкачар дика кхетаду, мел хувцамаш хиннад тӀехьарча хана керда гӀишлошка. Хьан истолаш, из ира са болаш, берашта цхьа атта дацараш истолаш. ХӀанз чӀоагӀа берашта атта долаш тайпара, герга са болаш истол, гӀанда, массадола хӀама. Ер хьалъайдеш, Ӏолохадеш лераш диций? Истолаш хьалъайде йиш йолаш, берашта дезаш тайпара, доккха дола берашта, зӀамагӀа дола берашта, царна атта хургдолаш тайпара. Хоза хьанийсде йиш йолаш, иштта истол, гӀанда, массадола хӀама долаш да укхаза. Сердал берашта бӀаргашта новкъа хургйолаш тайпара, ер улга тӀа сердаьккха йиш йолаш, классе болх беш дола берашта царна хоза езаш тайпара сердал йолаш, хоза хьавӀашагӀъяьккхай школа. Кхы мел дола хӀама, массе оборудовани, берашта мах баккха безам бола йиӀигашта, кӀаьнкашта, шоай тайп-тайпара говзал шоай лакхаргйолаш, дуккха тайпара бераш хӀама Ӏомаде йиш йолаш, чӀоагӀа дика хьавӀашагӀдаьккха, массадола хӀама кхоачам болаш латташ хоза я школа ер. Тахан бераш деша мара ца дезаш, цхьа хӀама да-кх тха бераш дешар. ДӀахо мел дола хӀама, мел ийша дола хӀама долаш да-кх берашта. Из интернета улга, из доккха совгӀат да аьнна хет сона тахан латташ йолча заман чухь. ХӀана аьлча, из интернета доска хилча, болх хьехархочун ботта, болх дукха аттача боал, берашта чӀоагӀа пайдана долаш хӀама да из улга хилар. ХӀана аьлча, урока хьабоагӀаш бола боарам, хьа болх, безача боарама хьабе, болх дӀачакхбаккха аьттув хул хьа, из улга хилча. Тахан моллагӀа хӀама белгалдеш хилча, царна из хьулкхам болхаш дӀакхухьаш хилча, дикагӀа дӀаэций бӀаргадайнаш дола хӀама? Берашта хӀама дӀаэцара, из дӀачӀоагӀдара, чӀоагӀа накъадоалаш. ЧӀоагӀа эшаш хӀама да из тахан хьавӀашагӀдаьккха, Даьла раьза хилва из вӀашагӀдаьккхачунна, мел дола хӀама хьавӀашагӀдаьккха, укхаза къаман хьийгачунна Дала ше раьза хилва. Со деша ягӀача хана, тахан хӀанз берашта долаш дола хӀама вӀалла хургдий хьо аьнна, цу хӀаман уйла хиннаяц, хӀана аьлча, цу хана дукха хӀама эшаш, кхоачам боацараш дукха долаш, дукха хӀанз латтача заманал дукха хала дар деша. ХӀанз ма хало, цхьаккха тайпара хало аьршалаш дац. ХӀана аьлча, мел эшаш дола хӀама хинначул тӀехьагӀа фу хала да деша берашта? ГӀалгӀай метта дӀахьоча уроках нийсвенна ма хиллара, сона лайра наьна метта хьал мишта латт хьажа. Дешархоша хьехархой новкъосталца Ӏилма Ӏомадара сутара хилар гуш дар. Яхийла даьхен, даьхен. Дукха еза сона са даьхен баьцаш, дукха беза сона са даьхен мух. Еррига даьха дага ца лоацаш, есача язлуц аргӀана мух. Лоаме мехка хоза дола дакъа, дӀалаьца ул хьо ГӀалгӀайче, кура йолаш никъ хьо хьай дӀахо, дуне мел латт ях хьо ГӀалгӀайче, АллахӀ Даьла низ ба ГӀалгӀайче, Везан Даьла йоахе ГӀалгӀайче. Школа дика я, из хорошая школа. Там все дети хорошие. И школа замечательная, шестая школа. Директор, все хорошие учителя. Даже Рашид, Лейла Назировна. Я этих всех учителя люблю, всех люблю на свете. Эта школа замечательная. Мы будем учиться всегда. Эта школа наш лучший дом. Навсегда учись всегда. Дукха ха яц вай мехка ишколаш кхаь смена хинна, тӀехьарча шерашка ши смена а дӀайоаккхаш латт. Из да керттера Ӏооттадаь кхоачашдеш латта декхар. Къаьстта ер школа хьалъеча хана денз гӀишлон дакъа мел дола саг орцагӀваьнна, кхы а дикагӀа паргӀато Ӏалашъеш къахьег. ХӀанз таханарча дийнахьа тхо цига хьачу дехка 276 бер да тха. Хоза деша хьаухаш, хоза шоай деша гӀерташ, шоашта могаш тайпара хоза новкъостал хьадеш родителаш латт тхона. ХӀанз дукха ха йоацаш керда автобус хьаеннай тхона. Тха глава администрацес, Дала аьннадале, дукха ха ца гоаеш хургба аьнна тхога, наькъа хургболаш ба шоана, саготде дезац шоана аьнна. Ӏийсас тхона дош деннад, хулийтаргба аьнна тха глава администрацес. Иштта тха юртда хоза тхога оаха яхарчунга ладувгӀаш, оаха яхар дӀа а хозаш, хоза цхьана болх беш, хоза тарлуш, иштта тхоашта могаш тайпара хьожаш-м да тха берашта. Дешар дагара дӀадодаш да. Школе юхе бахаш бола дешархой сутара бар йистхила. Цар доккхал ду шоашта юхе дешара заведени хьаеларах. Уйлаш цӀена, дийша бовларца дӀахо Ӏилма Ӏомаде, цох пайда бе лаьрхӀа ба уж. Школа хьаяь чӀоагӀа дика хет сона, Троицкий. Школа хоза цӀена я, учителяш дика ба, деррига дика да. Школа хӀанз укхаза, да, хьалха старый школа йоацаш укхаза дукха дийша безам боах. Деррига новый йолча цӀена хет деррига. Хьалха гаьна дац, наӀарга доагӀа школа яхе. Школе дийша лаьрхӀа да, лориг я школа. ТӀехьа мишта ваха лаьрхӀа ва хьо, мала професси харжа лаьрхӀа ва? Прокурор ваха ва. Прокурор дийша безам болаш ва хьо, вий? О, да, прокурор дийша сай. Дала хайр. Хьай къама, юрта, массадола хӀаман накъавала лаьрхӀа ва хьо, вий? Да, ва. Массанена накъавала лаьрхӀа ва со. Новкъостал де, поддержки. Ер хоза я, учителаш дика ба, дика хьахьех. Русский учитель чӀоагӀа дика саг я. Аз бӀаргашта гӀаддолх. Ер школа чӀоагӀа дика я, юхе йоал, третьей школе ухар со хьог. ТӀаккха цига гаьна хулар сона, Ӏакъал аха, дӀааха цигача. ТӀаккха иногда вӀаштӀехьадалацар дӀааха гаьна долаш со. Укхаза хоза да чӀоагӀа, йоахаш гӀолла дика да, хьааха атта да укхаза, гаьна доацаш улицаш доагӀа со. Да, учителяш дика ба, тха директор дика я чӀоагӀа. Вай кегийча наха тӀема говзал Ӏомаю Йовлой Хьасана. Даькъ истен кхерамза де лораярах дола бовхамаш яха урок юкъе яхьай 2024-ча шера паччахьа амарца. Хьехархоша дика кхетаду, мел эшаме да укх тайпара урок юкъе хиларах. Тахан из хьадийла предмет да, цунга хьежжа, Дала аьннадале, кабинеташ, хӀамаш хургья аьнна, положени тӀа яздаь хургья вай. Тахан эггара чӀоагӀагӀа дар фуд, тахан укх вай республике вайна гуш да, дукха школаш хьайийллай, дукха детский садаш, дукха балхаш наха хьадаьннад из бахьанца. Со укхаза балха нийсвеннав, хӀана, рузкъа мухӀли сага балха нийсвеннав со тахан укх школе. Ер школа массайолча дукхагӀйолча республике хьаяр мо, масса оагӀорахьа материальное обеспечение, полностью материальный, кабинеташ, ший мел йола хӀама йолаш я укх чу. Педагогический коллектив керда ма яр, хьавӀашагӀкхеташ латт. Эггара чӀоагӀагӀа дар фуд тахан я мохк, я школа вайна хьавӀашагӀъялар. Из да дикагӀа, цигара тӀа дӀаштӀехьа бераш, уж нах, болхлой карабоагӀаргба, тӀаккха болхлошта ма йий моттигаш. Сона Даьла къахетамца укхаза моттиг нийсъеннай, балха. ХӀана аьлча укхаза сай айса беш бола болх укх тӀа вӀашагӀтӀехьа бан ма бий со укх кегийча нахаца. Аьнна, иштта венав со, Ӏа хьалха гаьна яле а, тахан из болх е керда Ӏайилла ишкол йолда, керда даьхка бераш долда, сайгара дола гӀулакх, тӀемхой аргда-кх вай царех, подготовка юношей военной службы. Сайгара пайда бабба аьнна хеташ ва со, со берашца, сона цар латкъам ший мел долчох кхеташ ва со, цудухьа тахан ер школа образцовая я ала йиш йола школа я. ХӀана аьлча, со кхыча школашка хиннав, тахан хьагучох директор, соответственно, нийсвеннай укхаза, ше воагӀача сага ма нийслу вай. Тахан иштта положени я-кх. Сона тахан ала, баркал ала ловр вай правительствона, паччахьа, ший мел йола структураш тахан ер мо школаш вӀаштӀехьаяьха, ер мо гӀулакх де, вай кагий нах а, мехкарий дешаргдолаш, гаьна дӀабаха ца безаш институташ, дукха техникум, хӀама йий вайна хьайийле. Могар, тхоашта училища могар оаха хьадергда, Дала аьннадале. ДӀахо ший материальная база аз цӀаьхха яхха полностью я укх чу езаш йола. Единственное, тхогара дар фуд, болх берашца хьабар. Оаха къахьега деза, къа ца хьегача бер хьаметтамаш доагӀа. Школан куц хоза лоаттадараш ба хӀаман хам беш, дешара тӀакхувш бола кхувш боагӀараш. Вай теша, тӀехьа тӀайоагӀача хана коталонашца ер гӀишло белгала моттиг дӀалоацаргхиларах вай мехка. ХӀанз тха тахан тха хими урока лаборатори я, физика урока лаборатори я, биологи урока я, иштта математика, географи, кхы мел йолаш йола предметаш тхона эшаш, дезаш мел долаш дола цу хьехархошта, берашта дӀахьеха мел езаш йола хӀама тахан йолаш я тхона. Иштта йоккха из еннай тхона, медкабинеташ еннай тхона, тха медкабинет я, йоккха блок хьаеннай тхона цу чу, медсестра я, педиатр хила везаш ва тха цу чу, и стоматолог я, Дала аьннадале. Ну, хӀанз на разработке долаш каьхаташ таханарча дийнахьа цхьа медсестра я тха, вожаш, из да тха лицензи. Да, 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 уж уже цар юристага да тха каьхаташ, хӀанз уж ший процессаш яьнначул тӀехьагӀа, иштта, ну, на разработке у нас вот это. А иштта чӀоагӀа дика кабинеташ еннай тхона, йигашта мах баккха Ӏомаялар, 12 машен еннай тхона швейный. ЧӀоагӀа дика мах баккха Ӏомабала йиш йолаш, кулг тоха, из де, иштта шоллагӀа кабинет еннай тхона йигашта, домоводство яхаш. Цу кабинете тха йиъ хӀама кийчъе, йиъ газ плита латт цу чу, дукха мебелицара хӀама латт, пхьегӀаш, мӀара, Ӏаг, царна мел эшаш йола хӀама еннай. Цу чу хьаийца чӀоагӀа дика хьехархо я тха. Дала аьннадале, цунна иштта вӀаштӀехьдаргдолаш санна хет сона йигаш, хоза, дукха хӀама Ӏомадаь чакхваьлийта. Из санна йоккха кабинет еннай тхона кӀаьнкашта, мастерская. Цу чу тха дукха из я, станокаш еннай тхона, кхо станок еннай тхона цу чу. ЧӀоагӀа дика парташ да тахан дӀаэтта хьона. МоллагӀа дола хӀама хьаӀомаде, царна дӀахьеха, дика хьехархо хьаийца оаха цу чу, царна хьеха. Дика ва, чӀоагӀа накъаяргйолаш санна хет сона. Иштта тха коа спортивни площадкаш яьй тхона. ЗӀамагӀа дола берашта яьй, доккхачарна яьй, футбола ловза моттиг яьй тхона, волейбола ловза моттиг яьй, ловза деррига цу берашта мел эшаш дола хӀама долаш, иштта из а я тха. Вай бӀарг ма гулгой хьона, сирдал чӀоагӀа дика еннай укх чу, хӀана аьлча берашта, бӀаргашта атта хургдолаш. ДӀатеха кизга, бӀарга духьа ший иштта сирда, доккхий кизгаш да, паргӀато сирда. ДӀахо лелача хана моллагӀа дола хӀама Ӏомадолаш. Да. Ер низам Ӏомадеш моттиг я-кх укхаза. Да, е. Укх чу дукха хӀама да тха хьадаь. Иштта чӀоагӀа йоккха актовый зал я тха. Выступать деш хилча, иштта хилча, из де йиш йолаш. Йоккха спортивный зал я тха. ЧӀоагӀа деша берашта са паргӀата, чӀоагӀа паргӀата моттиг я ер. Эггара царна эшар хӀанз деша хилар е, шоаш долча хӀаман хам бар е да-кх? Эггара чӀоагӀа царгара оаха дехар из да, шоашта дешар е, царех нах хинна уж дӀабахача, вайна эггара дезадар из ма дий. Дала аьнна, тешаш да-кх вай, кхувш йоагӀаш йола тӀехье, хӀанз Ӏа хьоахадаь ма дарра, дика дешарца, вай къаман Ӏадат, хоза гӀулакхаш а, къаьстта ший къаман истори а, массадола хӀама царна довзаргда аьнна. Дала аьнна дале, бакъдар аьлча, бераш, дика бераш да укхазара, укх районера бераш, во бераш дац, дай-наной хоза доал деш, хоза хьалкхебаь, дика бераш да. Иштта хоза тхоашта могаш дола хьаькъал дӀадала тхо а хьожаргда тхоай хьехархошца цхьана. Дала аьттув боаккхалба. Баркал. Беркате хилва вай тӀехье, беркате хилва ер ишкола.